So, NDR 1 hett nu nett de grote Werbung, harr ik al seggt. Narichten. Un nu kann ik jo eerstmal vertellen, wat ik hier maak. Okay, in'n Moment fohr ik heel langsam weer na vörn hen. Ik bün nämlich an Schwaden un mien Mann, oder Olaf, is dor irgendwo an Dreschen, de kann ik nu graad nich sehn. Un ja, mal kieken, wo vööl Heiballen wi henkriegen. Wow. Sich in Bewegung, Bewegung. Wir starten die Maschine. Los, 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 los. Flügel schließen, es geht los, wir starten, starten, los, los. Ja, da guckt er, ne? Jetzt geht's los, geht's los. Ik bün nu kloor mit Schwaden. Dor steiht Trecker. Un nu gah ik noch even na Olaf. Un denn noch en bietje Pressen öven, wiel dat heff ik ehrlich geseggt noch neet so faak maakt, wiel, ja, irgendwie maakt dat immer Olaf. Aver dat is ok gor nich so slimm. Ik weet nich, ik bün immer so bang, dat ik irgendwat verkehrt maak. Aver ja, is ja noch nooit en Meister van'n Himmel fallen, ne? Dat Netz, dat heff ik vörhen eenmal wesselt. Dat heff ik mi ehrlich geseggt stüriger vörstellt, genau, vörstellt. Aver ja. Ja, ik vertoop, ja. Wo is Beer? Hä? Wo is Beer? Mag ik nich. Dat is so. So, wo ji hopentlich sehn hebbt, heff ik ok presst. De Video mutt Olaf mi dor noch even stüren. Wi fohren nu weer na Huus. Un mal kieken, wat dor so afgeiht.